Ноябрӗн 10-мӗшӗ шалти ӗҫсен органӗсенче ӗҫлекенсен кунӗ. Оперӑпа балет театрне паян служба ветеранӗсем, участковӑйсем, следовательсем тата ытти пайсенче тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Юлашки ҫулсенче шалти ӗҫсен органӗсен тытӑмӗнче пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Вӗсене полицейскисем теме тытӑнчӗҫ. Чӑваш Енри патшалӑх влаҫӗн право сыхлавӗн органӗсем тата общество организацийӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ май республикӑра преступлени тӑвассин шайӗ чакнӑ. Ҫивӗч ыйтусене гражданла эксперт пӗрлӗхӗсене анлӑн явӑҫтарса тӗрлӗ вырӑнта уҫҫӑн та тӗплӗн сӳтсе явни хӑрушлӑха вӑхӑтра сирме пулӑшать. Республикӑри хуласемпе районсенче право йӗркине тивӗҫлипе тытса тӑрасси ҫине Хӑрушлӑхсӑр хула программа шайӗнче ӗҫе кӗртекен хальхи вӑхӑтри техника хатӗрӗсемпе усӑ курни ырӑ витӗм кӳрет. Ҫакӑ халӑх ҫӳрекен вырӑнта тата ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва шанчӑклӑн тӗрӗслесе тӑма май парать. Республика Пуҫлӑхӗ уявра Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерствин пӗтӗм йышӗ саккунлӑха тата обществӑри йӗркелӗхе, граждансен прависемпе ирӗклӗхӗсене хӳтӗлес ӗҫре хӑйсен служба тивӗҫне малалла та чыслӑн пурнӑҫласа пырасса ҫирӗп шаннине палӑртрӗ. Чӑваш Республики полицейскисем хӑйсен службинче, хӑйсен ӗҫӗнче яваплӑха туйса, хӑйсен тивӗҫлӗхе пӗрремӗш вырӑна хурса хӑйсен ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир Раҫҫей Федераци шайӗнче ытти регионсемпе танлаштарсассӑн паянхи куна обществӑллӑ йӗркене пӑсакансене тупса вӗсене айӑплани питӗ пысӑк кӑтарту. Хӑйсен пуян опытне полицейскисем ҫамрӑк ӑрӑва панӑшӑн тав турӗ. Михаил Игнатьев малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме пурне те ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тата телей сунчӗ. Чи маттуррисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ.